May his name be praised. ኣምላኽ ይመስገን። ኣብ ቅድሚ ክልተ ፓስተራት ክትሰብኽ እኳ ቁኑዕ ኮይኑ ኣይተሰማዓንን። It's very difficult to preach in the presence of other pastors. ብዙሕ እውን ተጋዲለ፣ ኣይሰለጠንን። ግን ኣብ መወዳእትኡ እቲ ዝዛረብ እግዚኣብሄር ስለ ዝኾነ፣ At the end of the day, what I preach is God's word, so So, ስታተስ ብዘየገድስ እግዚኣብሄር ዓቢ። So, because God is good and big, the status doesn't really matter. ብዘየገድስ እግዚኣብሄር ብኩሉ ይዛረብ። ኣምላኽ ይመስገን። ሓንቲ መዓልቲ ብምንታይ ተዛሪቡ? ብኣድጊ እውን ተዛሪቡ። Even once he even spoke by a donkey, so ወላ ነዚኦም ስቕ ተበልኩሞም ሲ መን ክዛረቡ እዮም ኢሉ፣ መን ክዝምሩ እዮም ኢሉ፣ ኣእማን ክዝምሩ እዮም። ኣምላኽ ይመስገን። ሓጻር ጸሎት ክንጽሊ እሞ Let's pray a short prayer first, ናብቲ ትምህርትና ክንከይድ ኢና። ኣምላኽ ይመስገን። and then we'll get to the word. ኣቤል ሓውና ጸሎት ግበረልና። I'll pray. Father God, we thank you for this morning. Thank you, Lord, that you resurrected and you left us an empty, empty tomb, showing that our sins had been paid for. And we thank you, Lord, that we are in the presence of your saints this morning to celebrate you and to follow you, Lord. We ask that your words would penetrate into our hearts, Lord, and cause it to make a difference and to change us and to transform us. In Jesus' name, amen. ኣሜን። ኣምላኽና ዝተመስገነ ይኹን። እቲ ትንሳኤ ከም ምዃኑ መጠን፣ Because it's Easter, ማለት እቲ ናይ ትንሳኤ በዓል ከም ዘሎ መጠን፣ because this is Easter holiday, ብዛዕባኡ ክንዛረብ ባህርያዊ ይመስለኒ። My desire is for us to speak on that very topic. ስለዚ ከይቀልጠፍክዎ ንኣቤል ክፍትን እየ። I'll try not to speed up too fast. ነቶም ደቂ 12 ዝኸውን ቃል ከተምጽእ፣ I'm gonna try to use about 12 words or so. ንደቂ 12ን ንዓበይትን ከተምጽእ ምናልባት ቁሩብ ክብድ ዝበለ እዩ። And sometimes it's difficult to kind of coordinate that. ነቶም ንኣሽቱ ከይብርትዖም ትፈርሕ። I sometimes get concerned it may be a little too fast for the young people. ዓበይቲ ድማ ከይፈኽሶም ትፈርሕ። And I don't want it to be too easy for the older people. ስለዚ ኣብ መንጎ ትቐርቀር። Therefore, I'll be somewhere in the middle. ስለዚ እንተ ደኣ ቁሩብ ክስታይ ኮይኑኩም፣ ሎማዓንቲ ክትዕገሱ ኢኹም ማለት እዩ። Okay. Well, so repeat that, please. Be patient. Oh, okay. So be patient with me. ኣምላኽ ይመስገን። Praise God. ብዝተኻእለ መጠን ነቶም ብእንግሊሽ እውን ክንጽሕፎ ፈቲና፣ መታን ቁሩብ እቲ መሴጅ እንተ ደኣ ቀልጢፈሲ ካብኡ ክትረኽቡ ትኽእሉ ኢኹም ዝብል ግምት ስለ ዝነበረኒ እዩ፣ ነዞም ደቅና ማለት እዩ። Okay, for the sake of our kids, I've also written in English. እቲ ናይ ሎማዓንቲ ትምህርትና እንታይ እዩ? ሓይሊ ኣምላኽ ብቓል መስቀል። The message that we have today is called the power of God through the message of the cross. ምናልባት እዚ ጥቕሲ እዚ ኩላትና ንፈልጦ ንኸውን። We may all know where the verse is, ብዙሕ ግዜ እውን ኣንቢብና ክንከውን ንኽእል ኢና። and many times we may be very familiar to it. ጳውሎስ እንታይ እዩ ዝብል? But the Apostle Paul says ኣብ ቀዳማይ ቆሮንጦስ 1:18፣ in 1 Corinthians 1:18, ቃል መስቀል the message of the cross ነቶም ዝጠፍኡ for those who are perishing ዕሽነት እዩ። is foolishness. ንዓና ንድሕን ግና But to those who are being saved, ሓይሊ ኣምላኽ እዩ። it is the power of God. ካብ ዘሐጉስ የለን። Isn't there a message that's more pleasing than that? ኣብዚ እንተ ደኣ ርኢናዮ፣ Now, if we're here, ጳውሎስ the Apostle Paul, ንዓለም for the world, ወይ ኣብ ዓለም ዘለዉ ሰባት all the people that exist in the world, ኣብ ክልተ እዩ መቒልዎም። he divided them in saying this in two different camps. እቶም ሓደ እንታይ እዮም? The one group is ዝጠፍኡ ኢልዎም። those he says are perishing. እቶም ሓደ ድማ And the other group ዝድሕኑ እዮም። are being saved. ነቶም ዝጠፍኡ For those that are perishing, ቃል መስቀል the message of the cross ዕሽነት እዩ። is foolishness. ነቶም ዝድሕኑ ግና For those that are being saved, ናይ እግዚኣብሔር ሓይሊ እዩ ይብለና። it is the power of God unto salvation. እቶም ዝጠፍኡ For those that are being lost, ንኽጠፍኡ ዝተመደበሎም ኣይኮኑን። it's not as if God is setting them up. ጠፊኦም እውን ኣይኮኑን ዘለዉ። It's not that they're forever lost already. ፊቸር እዩ። That's a future thing. ነቲ But as it is, ነቲ ዕሽነት ተደኣ መሪጾሞ፣ but if they choose the way of foolishness, ናብቲ ናይ መገዲ ዕሽነት፣ ኣብቲ ናይ መገዲ ጥፍኣት ኣትዮም ኣለዉ ማለት እዩ። then that means they're on the path of perdition or being lost. ሓንቲ ባቡር ኣላ ንበላ። ሓንቲ? ባቡር፣ Like having a train. ኣብታ ትሬን ድማ እንታይ ኣላ? ዕሽነት ኣላ። There is a train that is basically containing the ideas of foolishness. ስለዚ ነታ ዕሽነት ዘለዋ ትሬን እንተ ደኣ መሪጾም፣ So if they choose to go aboard a train where it's ሒዛቶም ናብ ጥፍኣት ክትከይድ እያ እዩ ዝብለና ዘሎ። then it's saying there it's headed to the road of perdition. It is headed to that path. ድምፂ ከመይ ኣሎ? How's my voice? ንገሊኹም በርቲዕኩም ኣሎ መስለኒ። Is it a little difficult to hear? ቁሩብ ኣጉድሉላ። ኤኮ ድዩ? ኦኬ። ኣዛን ሰባት ክትሕዙ ስለ ሰማዕኹም፣ ስለ ዝረኣኹም እየ። He said, "I saw some of you guys holding your ears." So. እሺ፣ ዲስትራክት ኣይኮና ንቐጽል። Okay, let's continue. ስለዚ እታ ሓንቲ መርከብ ድማ So if we consider that one train, ሓይሊ ኣምላኽ ዘለዋ እያ። The other train is basically the power of God. It's the wisdom of God. እቲ ሓይሊ ኣምላኽ ዘለዎ The train that's ንሳ ድማ ሒዛቶ ናብቲ ድሕነት፣ ናብቲ ናይ ዘለኣለም ህይወት ትኸይድ ማለት እዩ። Eternal life. ስለዚ እዞም ክልተ ህዝቢ እዚኦም So therefore, these two folds, these two ዝተመደበሎም ኣይኮኑን። people, it's not as if they're being set up to go this way or ዕጫ ኣይኮነን። It's not some kind of lottery. ምርጫ እዩ። It's a choice. እግዚኣብሔር The Lord, ብዕጫ by lottery, ከይዱ ኣይፈልጥን እዩ። It's not as if he's doing lottery. ኩሉ ግዜ ንሰባት ፍሪ ዊል ወይ ድማ ነፃ ምርጫ ሂብዎም። God gave them free will. ስለዚ በዞም ዝጠፍኡ፣ በቶም ዝጠፍኡ እንተ ደኣ ክንጅምር ኮይና፣ And so if we're gonna start with those ቃል ኣምላኽ ክዛረበና ከሎ፣ this is what the word says to us. ኣብ ሮሜ 1:26፣ In Romans 1:26, it says, ወንጌል in the gospel. Let's switch. ወንጌል ቅድም ንኣይሁዳዊ፣ The gospel first for the Jew, ከምኡ እውን ንጽርኣዊ and also for the Gentile, ምስ በለ፣ when he said that, ንዝኣምን ዘበለ ኩሉ he said that for whoever believes, ሓይሊ ኣምላኽ it is the power of God ንምድሓን እዩ እሞ for the power of salvation ብወንጌል by the gospel. ኣይሓፍርን እየ። I am not ashamed of the good news of Jesus, for it is the ኣብዚ ማዕረ ዕድል ሂብዎም። And so he gave everyone the opportunity. ብርግጽ ንኣይሁዳዊ For sure, the Jews, ከምኡ እውን ንጽርኣዊ as well as the Gentiles, ብድሕሪኡ ንዝኣምን ዘበለ ኩሉ እዚ ዕድል እዚ ተዋሂብዎ ይብለና። And whoever believes the gospel, this is ስለዚ ንዝኣምን ዘበለ ኩሉ And so anyone who እዚ ወንጌል እዚ፣ this gospel, እዚ ቃል መስቀል እዚ this gospel ናይ እግዚኣብሔር ሓይሊ ይኾኖ ይብለና ዘሎ። It is the power of God for salvation. ምናልባት እቲ ናይ ኣምላኽ ሓይሊ እንታይ እዩ ዳሕራይ ክንሪኦ ኢና። What is it? ናይ እግዚኣብሔር ሓይሊ ዳሕራይ ክንሪኦ ኢና። So therefore, in just a moment, we're gonna see the power of God for salvation. ግን ሓደ ነጥቢ ክንሕዞ ዘለና ግን And one important point we need to take hold is ወንጌል ኣምላኽ the gospel, ንዝኣመኖ ዘበለ whoever believes, ሓይሊ ድማ ይርኢ። It is the power of God to save you. እቲ ሓይሊ ድማ And the power of God ኣብዛ ምድሪ እዚኣ ጥራይ ዘይኮነሲ is not just in this life, ዘለኣለም ከንብር ዝኽእል ሓይሊ ኣለዎ እዩ ዝብለና ዘሎ። It is the power of God that extends all the way into eternity. እዚ ኩሉ እዚ ነገር እዚ And so all the things ኣብ መስቀል ኩሉ እንታይ ኮይኑ ኣሎ? ፓክ ኮይኑ ኣሎ ማለት እዩ። are compacted into the gospel, into the message of the cross. ስለዚ መስቀል ንዓና And therefore the ናይ ኣምላኽ ሓይልና እዩ። is the power of God. መስቀል ንዓና And therefore the cross ካብቲ ናይ ዘለኣለም ጥፍኣት ናብቲ ናይ ዘለኣለም ህይወት is one that transfers us from eternal death to eternal life. መርከብና እዩ። It is our train into salvation. እቶም ዝጠፍኡ Therefore, those that are being lost, እቶም ዝጠፍኡ Therefore, those that are being lost, እንታይ ዝመረጹ እዮም ኢልና ነርና ዓንተወይ? If they had chosen the way of God, ዕሽነት ዝመረጹ እዮም። Instead they chose to convey the message in their minds as foolishness. ክፍጠሩ ከለዉ ሲ ዓሻታት ኮይኖም ዶ ኾን ተፈጢሮም ይኾኑ? Do you think from their own creation they were just born to receive foolishness? እቲ ዕሽነት Do you think their foolishness ምስኦም ዝመጸ ዶ ኸውን? is something that just was born into them? ምናልባት ስለምንታይ ደኣ ዓያሹ ኮይኖም? And for example, if you think some people are just foolish by nature, ስለምንታይ እዮም ዓያሹ ኮይኖም ኢልና ክንሓትት ንኽእል ኢና። We should be able to ask, why are they foolish? ካብቲ ዝገርመኩም ግን But yet, you know, what's amazing is ንሳቶም those people ለባማት ከም ዝኾኑ እዩ ዝርድኦም። assume that they are wise in their own eyes. ምናልባት ኣብዛ ምድሪ እዚኣ ከማን In fact, in this life, ርእሲ ዘለዎም ክኾኑ ይኽእሉ እዮም። They may be very smart. ስማርት ክኾኑ ይኽእሉ እዮም። They may have high names. ብጣዕሚ ለባማት ክኾኑ ይኽእሉ እዮም። They may be considered very mature. ኣብ 1:24 ሮሜ እንታይ ኢልዎም ኣሎ? And yet, we're told, ለባማት ኢና እንዳበሉስ considering themselves wise, ዓሸዉ ይብለና። they became foolish. ንሳቶም Therefore, them, ነቲ ናይ ኣምላኽ ነገር the things of God, ነቲ ናይ መስቀል ነገር the things of the cross, ዕሽነት ኮይኑ እዩ ተረዲእዎም። they see the cross as foolishness. ምክንያቱ ንሳቶም ስማርት ኢሎም ስለ ዝሓስቡ፣ Therefore, they think too highly of themselves. ለባማት ኢሎም ይሓስቡ፣ They sinfully think of ምሁራት ኢና ኢሎም ይሓስቡ፣ themselves as too educated, too intellectual. ኩሉ ኣለና ኢሎም ይሓስቡ። They think themselves like they possess everything. ስለዚ ነቲ ናይ ኣምላኽ ነገር And therefore, the things of God, ክስሕትዎ ክኢሎም። they ended up missing it. ንዓኣቶም ድማ ዕሽነት ኮይኑ ማለት እዩ። Therefore, the message of the cross is foolish to them. ስለዚ እዚ ዕሽነት እዚ And therefore, this kind of foolishness, ተገምጢሎም ነቲ ንዓና እዮም ዓያሹ ዝብሉና ዘለዉ። they turn around and they consider us the foolish ones. ግን ቃል ኣምላኽ ክዛረብ ከሎ ግን And yet, the word of God says, ንሳቶም ዘይኮኑ ዓያሹ፣ it's not that they're foolish. ንሕና ዘይኮንና ዓያሹ፣ It's not that we are foolish. ንሳቶም እዮም ዓያሹ ይብለና። They are the foolish ones, the word of God ምኽንያቱ ነቲ tells us. ብገርህነት ክትቅበሎ ዝግብኣካ ምድሓን Because the gospel says it is to be received by humility. ስለ ተሰሓሓትዎ። They missed the fact of humility. ተሰሓሒቶም ማለት እዩ። And ምስ ምድሓን so they missed it. ምናልባት They missed salvation. ኣብዚ ግዜ እዚ እውን And in this time, ሰባት ብዛዕባ ኣምላኽ ክንዛረቦም፣ when a lot of people, we try to talk to them about the Lord, ብዛዕባ ምድሓን ክንዛረቦም፣ when we try to talk to them about the things of መስቀል God, ክርስቶስ ክንዛረቦም when we talk to them about the cross, ይስሕቑና ይኾኑ እዮም። they may be laughing at us. They may ምናልባት ኣብ ቤት ትምህርትኹም ኣጋጢሞምኹም ክኾኑ ይኽእሉ። Perhaps you've seen this in your schools. ኣብ ስራሕኩም ኣጋጢሞምኹም ክኾኑ ይኽእሉ። Perhaps in your jobs you've noticed it when you try to preach to them. ዘይጠቕሙ ገይሮም ቆፂሮምኹም ክኾኑ They probably consider you foolish and simple. ኣእምሮ ዘይብልኩም ገይሮም They think of you as one who doesn't have too much of a brain. ምክንያቱ ንሳቶም ንነፍሶም ዓሻ ለባማት ገይሮም ስለ ዝሓስብዋ። Because they see themselves as the wise ones. ቃል ኣምላኽ ክነግረና ከሎ ግን But the word of God, when it talks to እቲ ናይ ኣምላኽ ነገር the things of God, ብመንፈስ ዝምርመር ስለ ዝኾነ because it's received by the Spirit, ክረኽብዎ ኣይከኣሉን they were not able to find it. ብመንፈስ ዝብጻሕ ስለ ዝኾነ Because it's something that can be only reached by the Spirit of God. ፍልጠት ክራኽብዎ ኣይከኣሉን። They could not find it by their own knowledge and ስለዚ ድማ ቃል ኣምላኽ ኢልና Therefore, when we say the word of God, እዚ ቃል መስቀል እዚ this message of the cross ዕሽነት ኮይኑ to them comes off as foolishness. ነቶም ብገርህነት፣ ነቶም ኩሎም ብገርህነት ዝኣምንዎ፣ ነቶም ብገርህነት ዝቕበልዎ፣ ነቶም ብገርህነት ዝቕበልዎ ንዓኣቶም ግን ሓይሊ ኣምላኽ እዩ። ኣሜን። ማይክሮፎን እንዳዓረየና ከለዉ ኣሕዋትና ሓንቲ መዝሙር ክንዝምር ከምኣ ትሕሸና መታን ኣሕዋትና ከይምልጦም እቲ መልእኽቲ። ብኢየሱሰይ ሓራ ኮይነየ፣ በቲ ደሙ ነፃ ወፅየ፣ ሓራ ምእንቲ ክኸውን ኢሉ ክርስቶስ ሓራ ኣውፂኡኒ እዩ። ኣሰይ ንየሱሰይ ክዝምረሉ እየ፣ ከም ተፈትሐ ብተይ ክዘለሉ እየ። ኣሰይ ንየሱሰይ ክዝምረሉ እየ፣ ከም ዝተፈትሐ ብተይ ክዘለሉ እየ። ጋሊት ናው ኣምላኽ መስገን። ስለዚ ለባማት እንዳመሰሎም ከለዉ ይብለና። Therefore, because they think themselves wise, ኩሉ ዝፈልጡ እንዳመሰሎም ከለውስ because they think they possess all knowledge, ብኡ ገይሮም ጠፊኦም። that becomes their cause of being lost. ኣምላኽ ግን And yet the Lord, ንዝኣምን ዘበለ ኩሉ to whoever believes, ንኩሉ ድማ ሞይቱልና። He died for us. ብድሕሪኡ እንተ ደኣ ርኢና And so therefore, if we see next, እዞም ክልተ ሰባት እዚኦም ትዝክርዎም ዶ? Do you remember these two? እቶም ክልተ ከተርቲ። There were two thieves. ብዙሓት ሰባት There's so many people እንዳኸተሩ እዮም ዝነብሩ ነይሮም። that have lived the life of a criminal. ብዙሕ ክፉእ ግብሪ ድማ ነይርዎም። So much evil was done by them. ሉቃስ ብዛዕባኦም ክዛረብ ከሎ When the apostle, I'm sorry, when the evangelist Luke says, ክፉእ ዝገብሩ those that do evil, ገበርቲ ክፉእ ገበርቲ ክፉእ meaning doing a lot of bad, ምስኡ ተሰቕሉ እዩ ዝብሎም። they were crucified next to Jesus. ኣብቲ ካልእ ከተርቲ ኢልዎም ኣሎ። Other kinds of crimes. Yeah, criminals, yeah. Criminals, yeah. ዮሃንስ ምናልባት ኣይጠቐሶምን ከም ዘለዉ እምበረይ እቲ ናቶም ስታተስ ኣይሃቦምን ኣሎ። He didn't, you know, he mentioned that they're criminals, but he didn't say what status they had or ግን ምናልባት ናይ ሓደ ጋንግ ግሩም ነይሮም ክኾኑ ይኽእሉ እዮም። And yet, who knows what kind of crime they were in? ንብዙሕ ዓመታት ድማ For so many years, ሰብ እንዳቐተሉ እንዳሰረቑ ክነብሩ ጸኒሖም እዮም። they lived lives of ብዙሕ ክፉእ ግብሪ ድማ ክገብሩ ጸኒሖም እዮም። bad, evil things. ብጣዕሚ ዘገርም ግን And yet, the amazing thing is, ቅድሚኦም ዝነበሩ ክፉእ ዝገበሩ before these guys, there were so many others ተሰቒሎም that were crucified, that did a lot of evil, and that were crucified and killed. ምክንያቱ እቲ ክፉእ ዝገበረ Because whoever does bad, ብመስቀል ክመውት they were killed ክስቀል on the cross. ባህሊ ናይቲ ግዜ እዩ ነይሩ። That was the culture of the day, is to crucify people that do evil. ቅድሚኦም ዝነበሩ ክሪሚናልስ And therefore, there's so many criminals that came before them. እንዳተሰቕሉ ክሞቱ ጸኒሖም እዮም። They were getting killed so many times before. እዞም ክልተ ሰባት ግን And yet, the amazing thing is, these two thieves, ፍልይ ዝበለ ዕድል በጺሕዎም። they had a unique opportunity and እንታይ እቲ ዕድሎም? circumstance. What was their circumstance? የሱስ ክርስቶስ ክስቀል ከሎ ምስኡ ተሰቒሎም። They were crucified alongside Jesus. ካብቶም ካልኦት ከተርቲ And among all the criminals that were there, ዕድለኛታት ኮይኖም they were so fortunate. ክርስቶስ ክስቀል ከሎ ንሶም ከዓ ተሰቒሎም። That they were alongside Jesus at his time of death. ስለዚ ማዕረ ዕድል ተዋሂብዎም። Therefore, they were given equal opportunity. ክልቲኦም ከተርቲ። Both were criminals. ክልቲኦም ቀተልቲ። Both were killers. ክልቲኦም ድማ በቲ ክፉእ ግብሮም ክቕፅዑ ዝነበሮም ሰባት እዮም። And yet they both deserved punishment. ክልቲኦም ድማ ምስ የሱስ ተሰቒሎም። And yet at the same time, they were both እቲ ሓደ crucified with ብየማን Jesus. ተሰቒሉ፣ One of them was on the right hand of Jesus, እቲ ሓደ ድማ ብጸጋም and the other was ተሰቒሉ። on the left of Jesus. ክልቲኦም መቕጻዕቲ ዝግብኦም እዩ። They are people deserving of punishment. ክልቲኦም ድማ ሓደ ዕድል ተዋሂቦም። And yet both of them were given the same opportunity. ብጣዕሚ እዩ ዘገርም። It's an amazing thing. ዕሽነት Foolishness, ኣብ መስቀል እዩ ጀሚሩ። it started at the point of the cross. ሓይሊ ኣምላኽ ድማ And the power of God at the same ኣብቲ time መስቀል ጀሚሩ። started at the point of the cross. ስለዚ ዝዓሸዉ Therefore, those that were foolish, ካብቲ መስቀል እዮም ጀሚሮም። they started at the point of the እቶም cross. ሓይሊ ኣምላኽ ዝረኸቡ ድማ And those that found the power of ካብቲ God መስቀል እዮም ረኺቦም። started it at the point ሓደ of the cross. ዓይነት ግብሪ፣ At the same kind of opportunity. ሓደ ዓይነት ገበን፣ Same kind of punishment. ሓደ ዓይነት ዕድል። Same kind of opportunity. እቲ ሓደ On the one hand, ዕሽነት መሪጹ። one chose foolishness. እቲ ሓደ ድማ ሓይሊ ኣምላኽ The other መሪጹ። one chose the power of እቲ God. ዕሽነት ዝመረጸ The one that chose foolishness, ዕሽነቱ ሒዛቶ ናብ ገሃነም ከይዳ። his foolishness took him to hell. እቲ ኣምላኽ ዝመረጸ And yet the one that chose the power of ሓይሊ God, ኣምላኽ ዝመረጸ the ግን one that chose the wisdom of God, ሕጂ ምሳይ ኣብ ገነት ኣለኻ ተባሂሉ። he was promised this day, እታ መርከብ this day ሒዛቶ you'll ናብ be with የሱስ me in ክርስቶስ ናብ paradise. ገነት ወሲዳቶ። It took him straight to the presence of God. ክብሪ ንኣምላኽ። To እቲ the ብዕሽነት praise of God. እቲ ብዕሽነት ንኣምላኽ የስ ትኽእል ኢኻ ዝበለ The one who by foolishness said, "Yes, Lord, you can do it." ከድሕን እኽእል እዩ ዝበለ The one who said, "Lord, you can save me." ሓይሊ ኣምላኽ ረኺቡ። He found the power of እቲ God. ሓይሊ ኣምላኽ ድማ And the power of God, ናብ መንግስቲ ኣምላኽ እትያቶ። it took him to the እቲ presence ሓይሊ of God. ኣምላኽ ድማ And the presence of ምስ God. ኣቦ ዓሪቓቶ። And he ended up with እቲ God. ሓይሊ ኣምላኽ ድማ And the power of ነቲ God. ከልካሊ ቀጽሪ ኣፍሪሳቶ። It ended up breaking down the wall of division. እቲ ሓይሊ ኣምላኽ ድማ And the power of God. ገበኑ ብዘየገድስ And it didn't matter what he did before. ሽግሩ ብዘየገድስ Whatever his problems were. መቕጻዕቱ ብዘየገድስ Whatever his punishments were. ዝገበሮ ክፉእ ነገር ብዘየገድስ Whatever evil he's done. ናይ ዘለኣለም ምስ የሱስ ክርስቶስ ሕጂ ምሳይ ኣብ ገነት ኣለኻ ኣቢላቶ። Forever with me, with me, you'll be in paradise. እታ He was መርከብ ሒዛ promised. ድማ ናብ ኣምላኽ ኣብፂሓቶ። And this is, it took him to the presence ክብሪ of God. ንኣምላኽ ይኹን። Praise God. ቃል መስቀል The message of the cross. ነቶም For those ዝጠፍኡ are being lost ዕሽነት እዩ። is foolishness. ንዓና ግና But to those of us being ንንድሕን saved, ግና it is being ሓይሊ the ኣምላኽ እዩ። power of God for our salvation. ስለዚ ዕሽነት ኣብ መስቀል ጀሚሩ። Therefore, foolishness started at the point of the ሓይሊ cross. ኣምላኽ ድማ ኣብ መስቀል ጀሚሩ። And the power of God started at the point of the ስለዚ cross. ነዚ ኢኹም ተምልኹም ዘለኹም ብሩኻት። And therefore, this is what we need to take heart, እዚ እዩ guys. ኣምላኽኩም። This is our God. እዚ ሓይሊ እዚ እዮም ሒዝኩም ዘለኹም። Those that have taken hold God's ናብ ናይ power. ዘለኣለም ህይወት ዘሰጋግር ሓይሊ። Forever you've been transferred into God's ምስ ኣቦ presence. ዝዓረቐ ሓይሊ። You have God's power. ክብሪ ንኣምላኽ ይኹን። Praise God. ስለዚ እንተ ደኣ ዘላግጹልኩም ኣለዉ ኮይኖም And therefore, if people are mocking you and ridiculing you, ብዛዕባ ክርስትናኹም if they make fun of your Christianity, እንተ ደኣ ደካሻሙሽ ኣለዉ ኮይኖም and what is it? እንተ ደኣ ደላግጹ ኣለዉ ኮይኖም Oh, okay. If they're ridiculing you and mocking you, እንተ ደኣ ዝንዕቑኹም ኣለዉ ኮይኖም if they condescend to you and they say you're too lowly, ዕሽነቶም their foolishness, ኣብ መስቀል እዩ ጀሚሩ። it started at the cross. ብኣኹም ኣይኮነን። It didn't start with you. ስለዚ ከምቲ ጳውሎስ ዝበሎ Therefore, just like the Apostle Paul said, ብወንጌል ኣይሓፍርን the እየ። gospel, I am not ashamed of the gospel. ምኽንያቱ እዚ ወንጌል እዚ Therefore, this ወንጌል, this ሓይሊ gospel ኣምላኽ is ስለ the ዝኾነ power ኢሉ። of God for ወንጌል salvation. This gospel, ንዝኣምኑ for whoever believes, ሓይሊ ኣምላኽ እዩ። it is the power of God. ስለዚ ድማ እየ And therefore, ብወንጌል the gospel, ኣይሓፍርን እየ I am ዝበለ። not ashamed. ኣሜን። Amen. ክብሪ ንኣምላኽ ይኹን። Praise God. ስለዚ ቃል መስቀል እምበኣረይ Therefore, the message of the cross ንዓና is for us ናይ እግዚኣብሔር God's ሓይሊ እዩ። power. ታሪኽና ኣብኡ እዩ ተጀሚሩ። Our history started there. ታሪኽ ናይ ሓይሊ ኣምላኽ ኣብኡ እዩ ተጀሚሩ። God's power began there. ናይ ባዕልና ታሪኽ የብልናን። We don't have our own history. እንተ ደኣ ርኢናዮ If we all see it, ልክዕ ከምቲ ሓደ ገበነኛ ኢና ነርና። just like the other criminal, we were just like the other ሓጢኣተኛታት ኢና criminal. ነርና። We were full of sin. ዝገበርናዮ ግብሪ ጽድቂ ኣይነበረን። We didn't have our own righteousness. ግን እቲ ምርጫ ምስ መጸስ And therefore, when God said, "Choose ዕሽነት this day," ዘይኮነስ it's not the ሓይሊ foolishness we ኣምላኽ chose, ስለ ዝመረጽና but because we chose the ናይ power of ዘለኣለም God, ህይወት ረኺብና። we found eternal life. ኣሜን። Amen. ሕጂ ሓንሳብ ሓንሳብ And sometimes, ድሒነ እየ ክንብል ከለና when we say we're saved, ዝተወደአ something that's finished, ጌርና ስለ ነቕርቦ we present it as something finished. ዓያሹ ይብሉና ንዓና። They say you're foolish for that. ምኽንያቱ Because ፊቸር ገና እዩ ዘሎ ይብሉና። they say the future is yet to happen. እንደገና እንተ ደኣ ርኢናዮ ኣብቲ መስቀል ግን And yet, when we see the cross, ነቲ ሽዑን ሽዑን ንጎይታ ዝተቐበለ just like the man who accepted Jesus at that moment, at this exact moment, ሕጂ ኣብ ገነት you are with me ኣለኻ ኢሉ። in paradise today. ኣሜን። Amen. ገና ከይሞተ ከሎ Even before he died, ገና ከይሰበርዎ ከለዉ ምሕኩልቱ before they ended up breaking his legs, ነፍሱ ከይወፀት ኮላ before his body left, ብህይወቱ his spirit left his body, while he was still in the body. ነታ ህሞት እቲኣ እንታይ ክኸውን ኣይተፈልጠን። We didn't even know yet what would happen yet. እቲ ምድሓን ግን And yet, ቅጽበት the salvation, ቅጽበት ኢንስታንት instantly, ምዃኑ ግን thank you ኪዲ እግዚኣብሔር ነጊርዎ። The Lord told him, ሕጂ Therefore, ሕጂ now, ሕጂ now, እንተ ደኣ ኣሚንካ if you believe, ሎሚ this day, ኣብዛ ሞመንት እዚኣ in this moment, ምሳይ ኣለኻ። you are with me this day. ኣሜን። Amen. እዚ This, ነቶም ዘይኣምኑ to those that don't believe, ነቶም ዘይቅበልዎ those that don't receive him, ዕሽነት እዩ። it's foolishness, this message. ኣብዚ እንዲኻ ዘለኻ ምሳይ Because they say, "You're right here with me. What are you talking ጌርካ ትብል ኣለኻ? How can you say, 'I'm already in the presence of God'? How can you say, 'I belong to God'?" እቲ መንፈሳዊ ነገር ግን And yet, the spiritual thing, ነቶም ኣብ መንፈስ ኣምላኽ ድየለዉ those that are not in the spirit of God, ብስጋ ክትምርምሮ those that are measuring things by their flesh, ዘይሕሰብ እዩ። to them it makes no sense. They can't calculate. ቃል ኣምላኽ ክነግረና ከሎ And yet the word of God tells us, ካብዞም ስማርት እዚኣቶም among those that are smart, ናይ እግዚኣብሔር the things of God, ዕሽነት ይበልጽ ኢልዎ። it is foolishness in their hearts. ቃል መስቀል እምበኣረይ And the message of the cross then, ነቶም ጥፍኣት ዝመረጹ for those who have chosen the way of being lost or ነቶም ዕሽነት ዝመረጹ those that have chosen the way of foolishness, ንዓኣቶም ዕሽነት እዩ። for those it's the foolishness. ነቶም ንኣምን ግና For those that are being saved, ናይ እግዚኣብሔር ሓይሊ እዩ። it is the power of God. ኣሜን። Amen. ንዓና ንድሕን Those that are being saved, ሓይሊ ኣምላኽ እዩ። it is the power of God. እቲ ሓይሊ ኣምላኽ ንብሎ ዘለና And the power of God that we're speaking of, ቁሩብ ትንክፍ ከነብሎ እሞ let's talk about that first. ብድሕሪኡ And then ክንውድእ ኢና። we're going to be finished. ንዓና ንድሕን ሓይሊ ኣምላኽ እዩ። It is the power of God for our salvation, the gospel. ሓይሊ ሓጢኣት ክሓድግ ዝኽእል ሓይሊ። It is the kind of power that washes away all our sins. ገበንካ ከጽሪ ዝኽእል ሓይሊ። It's the type of thing that just cleanses everything we've ever done. ነቲ ቀጽሪ ከፍርስ ዝኽእል ሓይሊ። It's the type of thing that breaks down any wall. ምስ ኣምላኽ ክዓርቕ ዝኽእል ሓይሊ። It's the kind of power that reconciles us with God. ድሕነት ክህብ ዝኽእል ሓይሊ። It's the power that gives us salvation. ዳግም ክወልድ ዝኽእል ሓይሊ። It's something that gives us a new birth, to make us born again. ናይ ዘለኣለም ህይወት ክህብ ዝኽእል ሓይሊ። It is something that gives us eternal life. ስለዚ ድማ Therefore, ቃል መስቀል the message of the cross ንዓና for us, ናይ እግዚኣብሔር it is the power of God, ሓይሊ እዩ ዝበለ። the power of God to save us. ስለዚ ኣብዛ ሓይሊ ዶ ንነብር ኣለና? And therefore, we live in God's power. ዶ ዋላስ ኣብ ዕሽነት ንነብር ኣለና? Even though we technically are considered foolish. ስለዚ ሎማዓንቲ Therefore, today, ከም ገለ somehow, እዚ ነገር እዚ ዕሽነት ዝስምዓና እንተ ደኣ ኣሊና ኮይንና፣ if we feel very foolish, ብኣእምሮና እውን ገለ ምጥርጣር ዘለና እንተ ደኣ ኮይንና፣ if in our minds and our hearts we have doubts, ቃል መስቀል the message of the cross, ንዝኣምን ሓይሊ ኣምላኽ ምዃኑ for anyone who believes in Jesus, ተረዲእና ክንወጽእ ግባኣና እዩ። we need to recognize that this is the power of God. ብዛዕባ እዚ ንእሽተይ ክንጽሊ ኢና ዳሕራይ። We're going to pray about this for a little bit. እግዚኣብሔር The Lord, ወዱ ክልእኽ ከሎ when he sent his son, ካብዚ ዝብርትዕ ውሳኔ ኣይነበረን። there was no other harder decision. ሓይሊ የድልዮ እዩ ነዚ ክትውስን። You have to have power to make such a decision. ስለዚ ድማ ነቲ ሓይሊ ዘድልዮ ንክትውስን And therefore, for something like this that requires such power, ነቲ ብሓይሊ ዝመጸ ወዱ የሱስ ክርስቶስ the son that came by power, ንዕኡ ንዝኣመነ ድማ ኣብቲ ሓይሊ ኣምላኽ ይነብር። anyone who believes in him receives God's power ንዘለኣለም ድማ and lives forever. ይነብር። Forever in his presence. ኣምላኽ ይመስገን። Amen. God bless. ቃል መስቀል The word of the message of the cross ነቶም ዝጠፍኡ to those that are being lost, ዕሽነት እዩ። it is foolish. ንዓና ንንድሕን ግና But to those who are being saved, ሓይሊ ኣምላኽ እዩ። it is the power of God. እግዚኣብሔር ኣብዚሑ ይባርኽኩም። And God bless you all. ተሲእና ክንጽሊ ኢና። We're going to rise to our feet and pray.